One of the executive. Amen. Sonke. Usomama nabo community. Nomama bonke noma mbadala bonke ngayo. Indusa lonke ezinsizwa nansi obe namhlanje school. Amen. Siyabulela uThixo bathandekayo. Ovule unyaka basi kwesihlangano kunyaka. Amen. Ngiyaphela unyaka wethu unyaka. 2025. Sisawuqala 2026. Sibulela uThixo bangcwele uye wasiphatha kakhulu. Kwizinto ezinto ezinabapheleyo. uThixo nathi bantu balapho. Amen. Nonke ngiyabulisa abantwana. Nabantu abakhona ngiyabulisa nonke senikhona. Ngiyabona seninjani. Mama suka khona ngibona ngiqhiya. Hallelujah. Amen. Bonke bakubulela ke kakhulu sebenzile. Njengalapho. Nani ke mfakisi ngakuyichithi. Kwenza amandla waphezulu. Molweni basebenza. Amen. Ayikho ukuzisa uphinde kube right lapho. Siyabulela bathandekayo. Nami ke ngithathe ithuba lokunamkela nonke emalungu ekomiti sesifikile ekhaya. Ufika kwenu ufike inhloko okanye umongo wale nkonzo. Selifikile. Masikhulu ibhayi kodwa ke asikhulu ijasi bazakuyabana. Hayi kabana. Hayi phansi bazaba. Hayi phansi lapho nampa phezulu ngeke kupha ngiyabe ngogaka kodwa apha phalamba ngogaka. Mina ngikho ngangidetho phaphisa. Amen. Siyabulela ke bantu. Namthethe thuba lothi ke namkelekile. Sonke bazalwane umzwethu. Akumandi kuba nomzwa. Akumandi kuba nomsi. Akuthatha umfuthi class. Saqala kwemicawe phaya ekhaya phaya ke sangena ke. Sachatha njengamqala reception wafika ukuqala nje reception. One minute later. Ofuna ukuthwala ibizo enhloko nebhanje sodubezela phaphandle molweni bazalwane lokwazi useyayithetha kodwa kumanje ufike endaweni yakho akwazi intshombana kodwa selenjani yakho njena siyabulela amen sithandazela bazalwane ukuthi ngani thwala endleleni izofika siyawenza sifike kodwa bezayo ke lapho siyathandazela Thixo makaze nabo amen. Mzalwane wami ke lungisa okay ngathi nizene nomphako esikhaftini ethi ke uqinile udubela phendle nomphako ngani esikhaftini lapho izamka ngoku provision entsha uzobeka utwali ubeka elibandla lethu linomehluko kwamanye amafamili. Amen. Sabeka izinto. Amanye amavengeli akude kufundisa. Thina simfutshana phezulu. Oliyazama nawe yasama simanje simanje. Simfutshana kakhulu. Into esibaningi kuyo sikungu Yesu. One base. Alahlisa. Molweni bazalwane. Kuphambili nje ubani alahlisa. Haleluya. Singena ngokuhluka nesono thina. Noma singasashukela ngokuhluka nesono. Kodwa shuka nesono athi thuka liyinsimbi nsitsi. Molweni bazalwane. Intombi. Sihluka nesono saka. Uthi uba unasi akuba ungena ebuthi wasikhonke. Tata. Tunyana tolini. Sashuma lumini kwasa shuma nyame unyuke ngoba. Uthi saphila esipini 10 ke ngoku. Sashuma le. Uthi ba wena shuma le. Kodwa men anisiphethe. Ndela kanisiphethe. Hallelujah. Hayi ubeke besimthini anifana. Ngoba sinjalo bazalwane.
Hallelujah. Amen. Ngiyabekwa ke bazalwane. Ethwani. Ngoba asiyoqala ukuqala. Kwaye asilinganisi. Amen. Kodwa nxa ikhwale kodwa ukhipha ngelitsha. Amen. Asinathemba ke lenye izinto ezisebantwini sinethemba kuThixo. Ingozi yethu bazalwane bam. Okay, sakala. Luke chapter 1 verse 6. So chapter 3 verse 1. Luke chapter 1 verse 6. Verse 14. Babuya bathathisa kwakhona ukukhala omolokazana bakaNawomi. U-Opa wamanga embulisa uninazala, kodwa yena uRuthe wathi nca noNawomi. Wathi uNawomi, uyabona umkhulukazi wakho ubuyela ebantwini bakhe nothixo bakhe. Nawe goduka
kunye naye. Waphendula uRuthe wathi, sukundinyanzela usithi mandikushiye. Apho uya khona nami ndiyakuya. Ndiye kuhlala nalapho uhlala khona. Amawenu abe ngama wenu, noThixo wakho abe nguThixo wami. Ndiyakufa apho ufa khona, ndingcwatyelwe apho nami. Undikhoyo aze andihlisele elona shwangusha xa ndinokwahlulwa nto nawe. Ewe nditsho nokufa. uNawomi akabanga saphinda awuvule wakhe umlomo akubona okungako kona ukuzimisela kukaRuthe ukungahlukani naye. Baba wethu baba Nkosi Yesu Baba siyabonga mfana siyabonga dwaleli hlelo moyo ingcwele lapha baba lapha ngonyama nasi baba inhliziyo zenu yazilambele wena moyo ingcwele moya wenyaniso vela somandla bakhona kule ndawo bongo Yesu Jeremiah verse 1. Mahebere chapter 3 verse 1. uYesu mkhulu kunoMoses. Ngoko ke mawethu abiziweyo ayibilowo yendlu kaThixo. 1 verse 3. 1 and 11 are from called. Ukukholwa kokuqiniseka ngezinto esinethemba lazo. Ukwakuqiniseka nangobukho bezinto esingaziboniyo. Bathandekayo intetho ithi sithi ngoku sesikholwa siphinde silawulwe sisimo esiphakathi kwaso. Ibe ngathi ngokuthixo abasebenzi bathixo banamandla ngoba sibona nje situation esiphakathi kwayo bese ulawulwa yiyo. Amen. Amen. Apha uqala uNawomi lo nonyana bakhe umyeni wakhe Alimeleki nomalo kunye abathathu ke ahamba ngenxa bebona indlala ehle phakathi kwebandla ababekulo basemayini. Bahamba ngoku bebona baya kwaMowabi ke ngoba bebona phaa ingathi ukholo mzozo. Amen. Bahamba ke Alimeleki nenkosi yakhe abantwana bakhe bafika kwaMowabi. Bashiya ewe likhona ixesha zikhona ii-seasons apha ebomini bethu efuna siqhelane nazo. Athi uPawuli ndiqhelaniswe nento zonke. Ndiyayazi ndiyakwazi ukusuka. Amen. Ndiyakwazi ukusokola, ndiyakwazi uhamba zonke into ndiyazazi, andibaleki nobenye. Athi okunayithetha athi ngeza ndize emhlabeni ndabuya akuzusuka kule ndawo mule ngasekhameni. Xa kufikwa phayana akuthandazo twani ebo ngathandazo kodwa ukuthandazeka. Noba singahlupheka sileli bandla silingwe xa sihleli sibambelele kuThixo thina mulweni basebantu. Kuzawufika ilanga njengoYobi walingwa kwehla zonke izinto. Uthe uThixo nxa ebuye emkhumbula umntu wakhe zatriplisha izinto zabuya uThixo emthuthuza. Amen. Kuthiwa ke bathi bawufika phaa wabhuda ngoba once washiya ubuThixo
yafa indoda ufanele udoda uphila ufeme udoda kwaphinda kwafela nathemba nokutata ke kodwa inkulu ikhona ungasalwane yafa inkulu kwasheka untondo nokunethemba nokuntondo uzawuthatha indawo katata nomkhulu wakhe wafa nontondo ungasalwane unawo uthi men kontakele kum ukuthi ndemke ekhaya kulaa nhlupheko ethandaza kumnandi unwabile kulaa nhlupheko ukuthi ndandigcwele ngaphakathi kodwa ndize ndawo nomyeni wam ndiye-empty ndiyakrakrakra umbari igama lakho molweni basalwane babaleke isimo esehla ekhaya kanti baya kwaweski amen xa ngolwame buya ke nomolokazi oshiye nomolokazi bakhe wathi bomolokazi nomphulaphulana thina pha kwashithi isiko lethu xa ubhujelwe umyeni haleluya umkhulwa umninawe ayingowakho lo mfazi kodwa kufuneka ube nguwe okhulelisa uzalisayo lo mfazi omkhulu abe nabantwana ukuze ligcinakale igama lekhaya sabo sonke amen uke ngobantwana bam nam sendimdala anabe phinde benabantwana nesiko lam alisasebenzi buyelani kothixo bini wayibeka buyelani uOprah wayiva kakuhle oPrah wayiva kakuhle le ngithethwa masana mumasalwane isimo sinje ingqondo yabona isimo sinje mumasalwane haleluya akho themba akho nto nabathemba nalapho siyakhona asazi minjani nabo bebaleke ngento lezweni abasikweliswa sebefelwa ngabayeni kuthiwa kwamandla ke wahamba uthi nawe umkhulukazi wakho uhambile hamba nawo uthi ke lona urutela wanokholo haleluya elithi uMoses wayengoyiki ifara kodwa wayebona izinto ephambili engabonwayo molweni bazalwane akabona phambili molweni bazalwane uthi phulaphula ke mazana haleluya ndinento ndayibhaqayo mna phaa kule mhlala ifika nonyana bakho uthixo wenu ungaphezu kothixo obulwayo amen uthi phulaphula nazi isifungo zam khona umntu khathi ndenza isifungo nam nojesu sona sondenza ashisa ngosam molweni bazalwane asaculo zokomeso uthi phulaphula ndiyapho uyohlala apho uhlala khona amen ndiyaphakathi bakokwenu ubona komawenu akho nam ndiyakuwo andiwazi molweni bazalwane ndiyakothixo ndibakhonzayo andimazi kodwa ndiyakulo thixo molweni bazalwane amen ungandijiki ndiya kule nto ndingayiboniyo ndinganjani ndingayiboniyo ndiyaya molweni bazalwane ndenze isifungo ndiyazibopha molweni bazalwane haleluya ndiyazithandela uba ndehlulwa nawe mandife nokufa molweni once wathatha inkolo wayinike ekufeni akho ndingashumisa Amen. Hallelujah. Uthi wawuthawubona umeni lento wazizimisela kabe sathetha ba. Bathini? Siyaphangazi khona.
esiya phakathi angabone into khona kuba noThixo zange simbone ngamehlo enyama kodwa isenzo sakhe siyamangalisa. Amen. Hallelujah. Amen. Up in the mountain, I see the standing there. When I look down, I see the fish swimming there. All this tell me, ndingambonanga ndithemba njani ingozi abantu abaninji abafuna ukukholwa kuThixo khona. uThixo uyakwazi umphilisa umuntu, uThixo uyakwazi umthwala umuntu, uThixo uyakwazi umnceda umuntu engumhlolokazi engenamyeni engenanto amthwala. Uyajonga isimo senyama esizawumsa ekufeni kwendoda, ekufeni komkhulwa ufe umninawe. Madoda ningalise kule nkonzo, nisenkonzo rongo silinke sapuyela uJesu athi Paul ndifuna ukumazi naza amandla okukhuthaza abantu, naza amandla okufa abantu, naza amandla okusebenza. Okay, ngifundele Abo chapter 4 verse 9. Ngifundele lokho lapho kulapho. Chapter 4 verse 9. Sibone uThixo. Sibone uThixo. Hallelujah. Siyazilibazisa ngofuna into zalomhlaba. Molweni bazalwane. Kuthiwa umoya wamali unjengentaka. Uthawuba bhambe sozifumana. Amen. Ngathi lapha kufutshane kanti ayikho. Funda. Manje kaRuthe chapter 4 verse 9. Ewe. uBhowazi ubhekise kwababekho kunye namadoda amakhulu wathi, namhlanje nonke ningamangqina okuba namhla ngithathe konke okuka-Elimeleki kunawo, ngitsho nokukaKiliyoni noMaloni onyana bakhe, ngaphezu koko umkaMaloni uMoabhikazi uRuthe uza kuba ngumkami. Loo nto iyakwenza ukuba izinto zikamfi zihlale zizeza kubo, lize negama lakhe lingaze licime kumawabo nasezimbalini zakowabo. Lo mntu uhambe phula abantwana bam noba ndingazala ngokuhlwa bakhule nawo balinde bathi ayikho le nto kodukani ngoba injani le nto ayikho. Yazi namantola uRuthe wazinamathisela wathi kuyo namhlanje sifa kuvela indoda yakwaSirayeli phambi kwabazalwane ethi uMaloni noKiliyoni onyana bakho. Hallelujah. Amen. Ngizawuvusa umzwabo. uThixo uhlala esifubeni, uThixo uhlala emthethweni wakhe. Molweni bazalwane, nawubambele kuye uyawugcwalisa umthetho wakhe. Wafika kuRuthe ngoku ezawuvusa, hallelujah, umkhulu wakhe nomninawe uzabakhiwa ngaye. Mulwazana uyapha angathembanga nto, angazinto, wasiyeka isimo wabambela kwinto angazi. Kanti yovusa umyeni wakho abhubhayo, yovusa umkhomini wakho abhubhayo, wakhiwe umzi wakho. Mulweni bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Phula kuthiwa uBhowazi bazala unyana David. Jesse. Jesse. Uyise lomkhulu David wazalwa kulo Moabhikazi.
mazalwane wazala uNathi wazala uJese wazala uDavide ozala uYesu ngomuntu othi yakwehlula kuku uba yakulahla igwenje uThixo kuleni mazalwane amen ngoba ebona into haleluya amen hallelujah amen Samuel now Genesis chapter 16 verse 1 Ifumenu Jesu U-Abraham noSarai noHagari. Abraham uSarai wayengazali. Wayenesicakazana somyifuthakazi esigama linguHagari. Wathi ke uSarai ku-Abraham, ndiyabona ukuba undikhoyo akandiphanga inzala. Ungangeni uHagari nje isicakazikazi sam. Mhlawumbi angandizalela unyana yena. U-Abraham wavuma. uSarai ke wakunikela uHagari abe ngumfazi omncinane ka-Abraham. Lento yehla selehleli ishumi leminyaka uAbraham eKanani. uAbraham wadibana noHagari, waza uHagari wakhulelwa. Uthe ke akuziqonda ukuba ukhulelwe, wakhosha, wamdela uSarai. uSarai ke uthe kuAbraham, endidela nje uHagari lo kungenxa yakho, kanti ke wawunikelwe ndim lo, selekhosha nje akuziboni ukhulelwe. Ekhosha nje akuzibona ukhulelwe. Apha kubonwa isimo. Sarah selimdala. No-Abraham mdala. Xa ufunda chapter 5 verses, xa ufunda chapter 15, nikafika 16. Uthi uNaziya uAbraham, Nkosi izaba ngulo mana lo sitakasazi. Uthi Nkosi waseyuswa undinikeza umzi. Amen. Zama sesikaze uthi Jehova phulaphula unyana wakho. Ekumdala nokuthini unyana wakho Abraham. Bathi ngayebuya ngokuqhubeka nonkosikazi usenkosikazi. Uthi ke cela nje songena kwesitakazana sami. Sindizalele. Ya. Amen uzongena ndithe sindizalele ntoni? Ya. Kwafunelwa. Sakhulela. Sathi uthe isitakazana sawukhulelwa. Hayi ke. Kama notata funeka hoye nomama funeka hoye wathi hey andidelelwa apha nakumbe ndiphakamela. Amen. Isinto indlela esibona ngayo baba, indlela esibona ngayo sisusa amehlo wethu kuThixo abamba siphakanyelwe usala inkosi zakhe. Hallelujah. Usala ilendekazi. Uabraham kamsana umhle kakhulu wethu. Ungakulinge uthi ndikuye nakho ndabulawa ngalabantu. Umazalwane. Wathi wafaka pha ambona ambuzelela. Wathatha uSara wasuka ngapha nangapha. Wahlala uAbraham ethembe uThixo. Namhlanje balibele ngayo babathembe uThixo. Ebesithini izolo. Amen. Waphakanyelwa uphathisa akazi.
khathalele mubazalwane noma kunyama babelela noma kuyehla babelela mubazalwane saniyalita lapho ngitsheliwe nje uwe ewe ngwekodwa andimi unikwe ndiyo elideleje angandazela ingcwele la mntu ebekade ngizele endenzela izinto themba ndawunika iplate yam wandiphakamele mulweni bazalwane haleluya kuthanjisile kunjani sedlule Samuel ukala chapter 10 namfuna uphila kodwa iphela ngithi yami chapter 10 verse 7 to 8 hallelujah ukulalela ngeza ukuphila kwethu Chapter 10 verse 7 to 8 Yakuba le miqondiso izalisekile uze wenze oku kusemandleni akho kuba uThixo unawe uyakundandulela uya eGiligali funda nakanjani ndiya kufika abathule gama nalibani nakanjani ndiyafika nakanjani ndiyafika qhubeka senzele khona undikhoyo amadini senzele khona uYehova utsho kusanga udutye uSamuel amen uthi uSamuel phulaphula ngeSawuli uThixo uyebona kamgcoba unawuthi ubasaba amen kodwa sipasise obukhosi bakho sipasise uzwabu ubheke eGiligali nakanjani ndizawufika senze amadini ukuze kuphelele verse 8 nakanjani ndiyakufika senzele khona undikhoyo amadini atshiswayo nawobudlelane uze undilinde apho iintsuku ezisixhenxe ndide ndifike ndikuyalele into omawuyenze ndiza kunika imanyuwalo ozawusebenza ngayo ugqontyoli ayipasanga uthoba ungayayinika imanyuwalo yokusebenza urholi bakho inkolo yakho ayiphelelanga ungenayo incwadi omane uhlola kuyo molweni bazalwane omane ukhanga ayiphelelanga funda 13 funda 8 verse 8 walilitsuku zasixhenxe walinde iintsuku zangaphi ngoko yayilelo nguSamuweli akafika enoSamuweli eGiligali amadoda kaSawule ayayicithakala waza ke wathi sondezani kum into zokwenza amadini uthi ayibona nako manje sithakala uthe uSamuel nakanjani usuku lunye 24 hours ngumazala nakanjani ndizafika ngumazala wabona isimo funda
Yenzani inkumbi izinto zokwenza amadini athisiweyo namadini obudlelane. Teza kuziswa wanikela idini elithisiweyo. Uthe kanye xa agqibezelayo. Kula 7 days. Kula kula 7 days. Upushwe wenza into anganalungelo nayo. Uyenza. Mulumazalwane. Oyena muntu uphethe imanywa. Oyena muntu uphethe amafutha. Uye funeka enze lento. Andikonga noma umfundisi. Awunikwa izikhundla zikamongameli. Awunikwa zikamongameli. Uma base mulumazalwane. Nasizimo. Nasintoni uthoba kuthakala abantu. Amafundisi ngapha ingxokozelo. Sehlulwa sisimo esiphakathi kwaso. Simlali uThixo. Sidrive where Wakaleleko Samuel. Samuel wayakumhlangabeza. Ethakazela. Wathunga Samuel wabuza wathi Ntoni yenzileyo? Saul. Bethele Saul hayi. Thela ukubona amadoda ethakala. Nawe ungafiki. Exesha lokuthenga kufika ngathi. Namafilisti angelelana. Yakubona ukuba namafilisti akahle yasihlasela abhekangali singekabhekisi kundikhoyo neva nyanzelekile neva ndinjani ukhona benenyani ezinyani funda neva nyanzelekile yokuba ndinikele idini elithisiweyo kundikhoyo wenze ukudenge yakhona utsho uSamuel Ekushele myale kandikhoyo. Ekholwa ungenzi udenge. Ungamnasho uyaza wazi. Funa lethi. Pasopho ungabilo kholwa isizini. Simba amathemba mami. Othi intombi esishilo. Ezazi. Embolweni basalwane. Yamakholwa ide. Kodwa amanye awayisebenzisa. Amanye ayisebenzisa. Amen. Undaziva linyanzelekile. Funda wenze ufunda Keshelo nyelo kandikhoyo. uThixo wami. Ukuba umhlobelo ndikhoyo, ubungane bakho kwabaSirayeli. Bekuyakuma kodwa ke ngoku kuza kunqamka ulawulo lakho kuba utyeshele kaloku umyalelo kandikhoyo undikhoyo uzityibele nje uzikhethele indoda uzithumele enye indoda sigcoba nami akaphela ugcoba akaphelele nkonzo yakho sakhetha umuntu uzasafuta wena sawukhethelwe nje ozawungena ngengesebenze ngalo uzawuyeka qhubeka shumayela athi abantu kodwa ngengesebenze ngani hayi masofunela into ngolweni bazalwane once mzalwane uqala waphaza wenza into yobudenge uzawuyenza qho uthenza into yobudenge abantu enza ubudenge amen waphinda wafukutsho ukuthi Sauli ukhethi khokhela abantu Sauli phula mzalwane uThixo wayikhona abantwana bakhe eJibhithe ezibona bekana waqhuma Amaleki wathi ndiyalitshila aliyekana ngolweni basana kodwa Moses wathi le nkosi ayoyama negathini wenyuka intambo Moses waphambisa izandla entabeni ehamba namadoda amabili azichasa izandla ngolweni basana haleluya haleluya uJoshua sekanemfazo ezantsi ngolweni bazalwane balwa zizehla izandla zikaMoses bazilifta amadoda u-12 xazi liyasibekela ilanga yathini ilanga kwenza izinto ezingazange zenziwe ngumuntu ngaphandle koThixo kuphela wathi uJoshua langa ngolweni bazalwane It's not to lie of me. Last month,
Samshabalalisa. Mulweni bazalwane. Sawule. Kumzimfuwa. Kumzinja. Kumzikhusha. Kumzibhokwe. Kumzazonke. Nomithe kumza. Xa ifika uSawule. Phinda wenza kude. Uthi sikhethe wenza kwakhona udenge phezu kokudenge. Mulweni bazalwane. Haleluya. Ubone isimo. Ubone njani esokuhlola. Ungakanani kule ntuthumi Yesu wakhethile. Uzakumela nawe Yesu. Uzahamba noYesu nakule ndlela. Mulweni bazalwane. Kula ndawo uthi Paul ufuna ubona amandla okulikwa kwakhe. Namandla okufa kwakhe. Namandla ofubo lwakhe. Ufuna ukwazi. Ngiyagwema ngobe ngamazi. Wafuka kanjani uJesu Kristu. Now there's so to ukuthi amaflamasa. Sunijika. Yafaka ufako. Mubazalwane. Baba sombe wajikele. Sekulawe uthi. Mulweni bazalwane. Amen. Usali ubone abantu. Bendishiya abantu. Ushiya ngabantu. Yeka sokusiye. Yeka sokuflathele. Anthixo. Babelela kuye. Abafiki. Asiye. Kana noni. Asekuthathile. Hlangana. According to some rules, it was 5 days. 6 days. But let's say the boy let's say if you 40 days. If you 30 days. 21 days. We slow and solo. Oh, that's why it was good day. One of the 30 chapter 30 verse 1. Olapa Samuel. Chapter 30 verse 1. Say it again. Uyafana mzalwane, uyafana. Mzalwane uyafana mzalwane. Uyanikela wenza konke. Kodwa mina inkonzo ubudinga uphethe. Thobona isimo, uhambe nesimo. Uhamba nomkhiba wena. Akube kula ndawo, kula ngomithi ngibaphethe odanye. Owema nokuye. Wema njani? Yedwa. Amen. Sengoyombothi nakula manzi ngafika ngimlindu nje. Mulweni bazalwane. Manje ndakhethe indoda. Ithi haleluya. Yezandise emhlabeni nokuyela injalo. Uthi madoda anibonanga uthi. Njalo uThixo ewe nithi isimo sithi ndimonile kodwa anibonanga uthi. Ubamba bekwinhlabathi yaselwandle. Uweshulukisa bam ngasoyisa igali. Ngoba ulungisa bam abohlulwa santi enhlabathi. Funda. Ncwadi kaSamuel wokuqala chapter 30 verse 1. Funda. Isihloko idabi likaDavide nama-Amaleki. Funda. Ngomhla wesithathu bagaleleka ezikelaki oDavide namadoda akhe. Bafika ama-Amaleki esanda kungenela emazantsi elakwayuda ehlasela nezikelaki. Ayeyishise bam lodolophu athimba abafazi nabantwana bonke. Kwakungafanga mntu phofu. Ayethimbe nje konke okushukumayo endleleni yawo. Ukufika kwabo oDavide bafika lodolophu iluthuthu. Abafazi nonyana kunye neentombi zabo kumtyiwe nazo. Hayi ke aboboloza loo madoda ada aphelelwa ngamandla. Kwakuthathwe nabafazi ababini bakaDavide, uAhinowami waseYizereli kunye noAbigeli, umhlolokazi kaNabhali waseKarmele. Wazibona selesengxakini uDavide kuba amadoda uDavide wazibona esengxakini uDavide kuba amadoda akhe ayefuna ukuquluba ngamatshe kuba ayekhathazekile ngenxa yokuduka kwentsapho zawo. Kodwa uDavide wazomeleza ngokuthembela kunjikhoyo uThixo wakhe kuyo yonke loo nto.
Funda. uDavide wabiza unyana ka-Ahimeleki u-Abhiyazari ubingeleli wathi kuye, khawuze nesidanga eso ko-Ahimeleki. Wasisa u-Abhiyazari. uDavide wabuza kundikhoyo wenjenje, ndibasukele na aba anqolobi ndobafumana na baleke uza kubafumana ubakhulule abaya bathinjwa shilo undikhoyo. Ijoni xa bathi uDavide ale 600 emadoda bashiya iinkomo zabo namakhosi abantwana ezigeleni banjwa emfazweni. Xa usemfazweni uba ndingube ezigambo zempahla emanzini ayolekwa zawumela. Haleluya. Akuhlazi umfazweni mulimi basalwane, kodwa xa sekugodukwa xa kusithiwani nandithi bangabi ndimana damanje uba ndibuyile afika umangozi ngokulela kunjani ave ndisukuma ndikamisikulela ave ndisukuma andithi kumalunguthi ndiyandika orayithi kuvandirayithi sathi loo sincokola ambula ubusuku bonke sithethe nobazalwane nam ndizive ndifike ekhaya ndiphumle. Lo mntana ubusemsebenzini nayigodula ndiyakumama ndiyazi uba ndizawufa ndiwesibezi kamama emsebenzini ndifika okanye phayidilophi njalo umamathi mntana nobazalwane. La madoda agoduka ngoku zintsuku engahlanga aya ndawufika ekhaya uzawufuma mndufazi yathosa ibhafu ngamanzi nasi isepha nasi into zolihlanjwe baye benalo ntliziyo siyophumla siyothini ngoku siyophumla ekhaya siyophumla xa befika kwithuthu ithuthu lodwa esishiya. Haleluya. Besenza ndizawuphumla ndihlambe ndenzele isuphu emnandi ndenzele ikofi emnandi luthuthu lodwa. Nathi bendicinga zayifumana inyanga yonke ndisemfazwe ndihlamba ndithini ndiyafika nxa ndisethembeni akho nkosikazi akho mntana abhomboloza namadoda aphelwa ngamandla ahlala phansi. Amen. Haleluya. Ajike njengosalo wathi nguwe lo ndiyezana ngalo mfazi ngoku ndim mulweni basebantu amadoda behamba noDavide emthembile emthanda kuthiwa ajika ngenxa yakho sihamba nawe uphi lo Thixo wakho bakho abantwana bethu sizawuthini ngoku molweni bazalwane. Amen. Haleluya. Kuthiwa andafuna umbulala ngamanje uDavide akayangapha nangapha wabambela kuJehova wanamathela kuye wasiyeka isimo wayeka iyonke ingxaki enjena wayeka bafuna kuJehova wajika emnqamlezweni wajika kuThixo bazalwane esikwazi njena kuthiwa uphiwa lamadoda. Haleluya. Wabiza umbingeleli what is sustainability? Thina bale Nkosi basuke basuke bathi basuke bafumana bakhulule kwayiba 600 madoda akufika phezu komlambo 200 yahlala phansi athi siyakuthi njalo khetha ukuthi selekela busuku phela sisuka angwana sente sayembofo siphuma ngofo siyepideni sente sithi senses ngoba unofuthi la kasithi la ngizihini ibapayani wasiyamba wala ngihamba unzima kodwa sowuyabezela ngoba ile moto esathatha isakhona
People give 180, 200, 180, 200, 180, 200. Mulweni bazalwane siyabhidisa bazalwane saphuma ngo-1 siyolala kanti ngecawe sophela sokubamba ikomiti ebhayi kwakhona mulweni bazalwane sihamba kule ndlela mulweni bazalwane thana mathi ahlala phansi athi siyahamba amanodwa mulweni bazalwane ngabanjani ngoba kudafika ubambele uthini haleluya thixo le-direction thixo wazendlela haleluya thixo oluyimfazi bantu behamba faka kwindoda kanti le ndoda lena iphethe haleluya iphethe ibhodi le-direction apho ababefika khona bafikishiwe phayana ine-3 days ngahle bayinika ukudla bayinika amafiya bayinika bayasela yomelele wathi uyabazi banjenani baza baphekho abachaza bathi kuba nizonikela sakubonisa sawuthini mulweni bazalwane uDavide akatshintshwa isimo sasimtshintsha sasimchitha esiwena isimo sitshintsha wena haleluya akathi into ayihambi namaxesha lapha kathixo liphume empuma lotshonintshona alijiki iihours kathixo zonke isizibezimile akho lijikayo wena ushiywa sisimo somhlaba ukuthi maselijika ivangeli sibathi ikeyboard apha sezidanse senzoke izinto sifona eziningawe ubuhleli ufuna ukukopa into ezenziwa ngabanye abantu mulweni bazalwane sitshintshwa sisimo ungatshintshwa nemfundo yakho ungatshintshwa nemali yakho ungatshintshwa nomzi wakho hlala ungamntakathi mulweni bazalwane mulweni bazalwane siyatshintshwa simigugulwa okabaleni wathi mvula imigugulwa uyobuhlanti bamnyama bemhlabeni othongo balijonga babomvu bangumgugulwa ulikhole intoni ayumgugulwa emzala ntazohlala nawe andifuna uzithathe andifuna uthanda two yathanda umzala bambele kuye ihlele ndisiyokeze ndihlele amade iphezi bambulwe ngekho unwabile anastress ndizolile amen ndisothi nanto haleluya Let's go straight. Amen. Uthixo Jehova. Kwasela usebenza manje. Sawuthini? Andifungwa ejijike. Mulweni bazalwane. Andifuni ukujikwa. Mulweni bazalwane. Ayajika amakhono. Ayajika. Lo bethi bazalwane. Sasibonhlamisa. Just like it. Amen. I saw she get come this no, not I said you cleaned up. Molmasalo. I was saying that it's half of me. Ubisawethwa uyawufawethwa mulweni bazalwane anakhamali mulweni bazalwane anantoni namzala anadadewethu amen anamalungelo ade ndingalothixo abakhona ke phofu ke abantu batefela khona la ndingalothixo mulweni bazalwane haleluya isimo uDavide sibi into zonakela baba umlomo lothixo ezinjani zonakela iJehova siwasile ababulala bonke kodwa babehambe benqoloba idolobha bethatha igusha lenkomo nababa igusha lenkomo babenyambala mulweni bazalwane xa ejika uDavide xa ejika uDavide haleluya ngoba lesikelenge le imthobe kangaka kwade kwakuyiground yothuthu
molweni bazalwane isithaba somkhosi uzasifumana kulaa ndawo xa ihamba nalothixo molweni bazalwane amen xa ejika nakumhlawumbi wegusha inkomo yayinkosi ngoku yayintolena ibingenanto ifike phezu kwathuthu ngoba ihamba nomhlaba yafika indinathixo yayingayifika molweni bazalwane yathi le 20 yegusha sakhe samcathamela thina isenkhona le-30 isangomuntu bathile wahlula indawo ngendawo yahamba kuzo wathi khangelani i-20 yinkokuthina molweni bazalwane khandikhomle kulaa 20 yinkokuthina molweni bazalwane halleluya amen uthe uhlala phansi nayingoba wahlala phansi kwafika omnye umfilistiya ezoqhoma ezothini phethe isithaba uyasisaba sikasaba asisaba sikabani sikasaba sokunyikhosi bakho thudavide ukholo mfani nengcina zethu ney'hliziyo ezikhohlaneleyo thudavide akavuyele esithaba udavide wabuza umbuzo ubusalo wathi ufile ubone kanjani ufile ubone kanjani njalo mhlekazi ndifike ehlatyweni imikhonto bona ngucima icebo uzakufa wathi umbusawule esewundigqibezela wasendifile ndingamgqibezela ndiyafika umbuza akamncoma akahleka umbuza wathi usawule nojonatani amen lingamaxude enkosi behamba kunye umgcotywa usawo watsho wathi wayeke masepha abasesisifunda usawule uthi awubona umntu erhangeni wathi kumphathi wamaqhele akhe ndibulayo futhi azohlala ngamafesi wathi andingenawukwazi wazibuyisa ngokwakhe usawule wafa nomphathi wazibuyisa ngokwakhe wafa lo ufika ngoku sayibonisa uqimbiyo awathwa ngale nto ayenzileyo uqimbi ikholona njani ikholona njani molweni bazalwane wakhala udavide wakhala wamkomana lephethe esaba wabuya udavide wathi phulaphula thembi awunantloko umgcotsho kathi ubungqina bakho ubulawa bubo bulala lento bulanjani lento molweni bazalwane amen uthe sesehla ezikele udavide wabubukhosi buyapha kuye molweni bazalwane uzawuthembele kuthini uzawuphoswa idestiny yakho ayizofika phi yakhona ngenxa yembono namehlo akho akurobhayo wasibeke yawo
Nazi zaziso bathandekayo ezikaDukhasi ngo-10 AM, ikomiti kaDukhasi